Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di _HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Horas, selamat tahun baru ma dihita salhutna. Hurian itu hata tapukama parminggota di manogoton, jumolo martangyang nahohom mahita di bagasar watabe martangyang mahita.
Amen. Tapuji matuhata, marede mahita sia buku Eden nomor 15 ayat sada opat dohot ayat pitu. Mar hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadiana tumo palangi dohot nanoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku do pa akadolok, sian dia do ulaning roh pangurupia tuau, sian Jehovah silok palangit, dohot tanao sabing roh pangurupion yang go tuau. Dang tagamon loasonna tasulad di patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho, sian nasa parmaraan, say jagaon na doho todim, say jagaon na do Jehovah doho, lau ruar doho lau bongot, olat nyon rodi saleleng ni leleng na, haleluya. Martang yang mahita, ale amanamina di Banua Gijang, di Bahen Hodo, anak haholongan ni roham tutoro ni patik, asa palua hami na ginonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluauni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu,
mar hite-hite anak niu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangion hamuma patik nedebata di minggu tau baru sian patik parjolo saat rodi patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yang go tungga besi sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guar di debata yang go soture dalanna aihona uhumna dosogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggu dina onom ari ma ulahamu nasasi ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari pada dianan ni Jahoba di Batam doi dang jadi homangula anggo dinasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe namangebati hutam ai dina onom arido di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu de bara Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Jesus, Tuhan
sapauduk marohatta tatopoti madosata nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dosa di hami halak ladangolon, mar hite-hite anak haholongan ni roham, saya asim maroham di hami, akan mangarsakko dosa nami, saya sahapi matu bagasan rohanami, hasesan ni dosa nami, lehon matu hami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami, di asini roham, alai asa hot rohanami, marhapor seon, laho manggotapon, nasa dosa dohot portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Para siroha jala pardengan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba diakka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Tangion hamuma hatani debata turpu epistel di minggu dung tau baru nanianet sian pesalme bidu 147 mamuka sian ayat 12 saat rodi ayat 20 tajahama marsika soring di ayat 20 rakmahita majahasa. Puji ma Jahoba ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana paturu akasan di pargubanganmu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitonganmu. Ibana mabahen marhademahon parbalohanmu di pamahap dohot eme namar miak. Ibana manongos baga-bagana tutanon, macai doras marlojong hatanay. Ibana namangalihon abolas songon iput ni biru-biru di saburhodo nabur songon sirabun. Ibana manigak pon abolas na martanggo-tanggo. Tungi si mama na hanjong-jong maradupon ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akai di paborhat anginna mabaur ma akka aek. Ibana maritahon hatana tu si Jakob, akapatikna dohot uhumna tu Israel. Rak mahita majahasa
Dang dung di baen songoni yang gotu manang ise bangso parbegu. Jaladang jadi botol nasida kahumna. Haleluya. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Taha tidak ko maha porsiao tai, songona hina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianto di parbadia, adorang soha bubuan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangolo diari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatain namadok, mula mangulu sogok daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amen. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 4 Januari 2026. Pandidion Nabadia, Minggu 10 Januari 2026, di Patupa Huriata do Pandidion Nabadia Tudak Danak, ruas nanaing mabuan yanakonna majalo Pandidion Nabadia, Asaroma mendaftar huhut marguru di hari Jumat, sia Januari 2026, masuk pukul 10.30 WIB di gereja. Jala di Boama surat pengantar sian sintuawik, kartu keluarga gereja dohot fotokopi akte kelahiran dak danak. Bantuan bencana alam Sumatera tahap 2, tapatupa domuse papunguhon bantuan tu tahap paduahon na dikoordinir pendeta Tumpal Sitio STH, dohot ketua Dewan Diakonia Sintua Bitner Siagian.
Danana tapapungu di tahap dua haonon tapa sahat langsung tuakana paling terdampak di daerah Tapanuli Tengah, Jala Adongdo survei tusi. Tu bantuan tahap dua honon aka ruas ni huriata boido mentransfer tu rekening huria HKBP Rawamangun di Bank Mandiri nomor 006 00 sia 2704 5 sia onom manang dipasahat tu kantor sekretariat ni huriata Marhite Bendahara Huria HKBP Rawamangun. Bantuan pakaian layak dohot barang na asing nunga tatutup. Open House HKBP Senin 5 Januari 2026 di Patupado Open House Eporus HKBP di PA Raja Tarutung, Jala Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Manapar Panjaitan Mandohoti Open House. Ibadah sekolah minggu, parmingguon sekolah minggu boima tajaha di Harotas Titing. Titing neng Marbagas, Titing Parjolo, neng Majalo Pasu-Pasu Parboga Soma Vincentius Haryanto Liputra Gurning, ruasni HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading, anakni Amata Johannes Baptisa almarhum, tubuni Inata Brigita Meliana, Dohot Oroana, Cindy Herti Boru Sirait, ruasni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya, Boruni Amata William D. Sirait, tubuni Inata Rusmiani Boru Marpaung. Pamaso-masuon hari Jumat 16 Januari 2026 masuk pukul siawip di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namoding, na di hari Jumat 2 Januari 2026 nunga jumolo moding sahalak ama, parasian basar hatoguan silaen, tutup usia 58 tahun, hina baluhonia Inata Agustina Boru Pardede, alamat Jalan Kebon Kelapa Tinggi, RT Sada, RW Walu, nomor 37 Utan Kayu Selatan, Matraman, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuudean Sadarion Minggu 4 Januari 2026 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tinadikon. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing nong pinarade ni huriata, di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu paotta baen sangap di guarna. Songonima Titing di huriata Minggu Sadarion. Mau liate.
Dameni debatana sumurung sia salu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna kadamang dohot dainang hahanggi pinaribot, berita nauli mamakulingi hita di minggu parjulo dung tahun nai baruon, ima sia Johannes Pidusada ayat 10 rodi 10 pitu. Songonom mahatana. Di portibion hiaddu ibana, jala merhiti sianibana do menjadi portibion. HP dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot nadi ibana hian. Gabe dang dijakon akana di ibanai ibana. Alai manang piga nama jakon ibana, tusido dilehon huaso, asa gabe anak ni debatana sida, akana persea di guarna. Ima akana sotubu siam mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni baua, tung siad debatado. Gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, guk asini roha dohot hasit tongan. Di hati dakko si Johannes do ibana painin nado oddo ibana nahudoki naro siapudikku jumulu do ibana adong asa au ai perzulu hiad do ibana ai sian hamoraon nado saluhuti tamajalo ima asini roha naso marnamotok. Ai marhitis yan si Musa do dilehon anggo patiki. Alai hinorhon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasit tongan. Ima sahana. Hamuna kadamang dainang hahanggiku na pinaribot sobu sihol mernida hamu saluhuna bui hita marsaor jala pazupang di bagasa dame doh las niroha. Muliate dia mata panresta na mga lehotiki marhubas tuhami sadarion. Mulo pazupa doh dongan per Rawamangunon saya disukumang abeha kabar ni Sudirman. Dengar doamang ngadamebe ngasadebe inna. Di bawah lah solusi masaunari sahak mata benami sudi parmida Sudirman jalanunga dengar behami jalanunga dame sada songok kamu di huriat tahun lau songoni manang tua kapangarato aka tamue ni huriata do live streaming jakok kamuma selamat tahun baru sian huriata naksyak kami selamat tahun baru madihita saluna hamuna kadamang dohot dainang nung atol hasi tatu minggu na perzulu dung tahun baru jala tu mingguan non masuk mahita tu minggu Epifanias minggu hapapatar. Lapatanna minggu na parzulu tau baruon ima minggu papatarhon pabuan ng tutu si tututu buzi susi dihita.
papatarhon ngulunay baru dihita. Papatarhon naong sinodang ni Jesus nang tuwi nama manodangi hita saunari. Alanido di jo na parzulo merhite minggu dung tau baruon asagabe sada marupa dohok pangalahota. Unang merdua rupa songon bulung mutung ninna di hata bataktai. Unang tabbabiak kana marsandiwara ninna rupani. Ala pertibion songon ni Yohanes Calvin Madok, dunia ini bukanlah panggung sandiwara. Tapi dunia ini bagi orang beriman adalah panggung untuk kemuliaan Tuhan. Gloria Theatron Dei. Sada siani ima mengimplementasikan WA Natal dohot tau baru naung tapatupa. Asau nang holat tinggal di WA ibana. Asau nang holat tinggal di SMS ibana. Minggu tau baru na perzoloon, ima minggu mengimplementasikan WA Natal, SMS Natal, naung tapatupa, naung takirim. Misalnya kalau takirim di SMS doh di WA lebas ma bulung ni suhat purgu ditongani harangan. Tung WA nami penasahat nang surdu matangan masih jalangan. Lapatanna melo tatongo si ditiki Natal doh di tau baruon ngai ko sude hita sasi tonga masih jalangan. Dangadong be na pada ubuhi rap doh keluarga doh akale-ale alay nunga dame nunga sada nunga masih salpuan dang base behita maradopon akka dongata. Dungi do musema di WA manang SMS Natali debar donapuran naniatup ni boruni raja. Muladong haurangan nami di tahun 2025 tasalpuhom Mei sian nasa roha. Minggu tau baru perzolo sebelum dohok masuk kita notu minggu hapapatar. Naing papatar honima masih salpuan masih sesat dosa. Molo didok songot deban boru ni raja marnapuran lapatan na serius do na masih sesat dosa. Serius do na masih salpuonon asado akka na sukot di bagasar roha manang nale sema akka utang lumubi di hadusaon di ngelutta siganupari. Adong mamu sema kirim madok si bigo abaruba si tapi pidong tuba. Uli mahita masih sesa dosa asa zupang akka silasni roha. Tangboy zupang lasni roha molo sotakas si taninna masih sesa dosa. Dang merdua bohi holal labo di WA doh di SMS hape dang olo manesa iko sada do rupa doh pangalaho sada songon dayon mual. Buasa ikut dijauhi tatu minggu perzulu o takas mengimplementasikan masih salpuan. Ala di prosesnya kan Natal barita na tebigi amok kamanginang. Godang disiak kapangalaho na merdua buhi. Taingo majo satok si Herodes. Hatana labok di pamangan. Hape
babiak panoro do di bagasan. Pamangan na do nang madok marsoba tu Yesus tu barang dipinahan, alayang go di ate-atena lahu mamunu do dohot pamatehon. Rodo Kaisar Agustus madok asa sude ruas na ginonggomanna patupahon pamilangan manang sensus penduduk may rupane. Lau paturehon cacah jiwa asa tertib. Alayang go maksudna na lahu mazergot todo. Ati di dia tutu poso-poso na naing tubui. Hape tubuh ma Yesus di barang ipinahan na lea naso sinang kasangka ujungna gabi melua ma poso-posoi. Dungi hatok ma debata madok tu halak majusi dung tolhas samu tu barang ipinahani mula mahamu alai siad dalan na asing ma. Dungi melua ma poso-posoi. Alai mohop de perohani Kaisar Agustus madok 2 tahun tutor dak danak iko papunga sa di pamate. Dungi Roma Jahuba mernipi tu si Joseph berhak maho hatok mabuan poso-posoi tu Mesir. Dungi melua maibana adang wilayah hukum ni Kaisar Agustus be Mesir. Dang boy bibana mamuno. Alanido di Hosea bidusada doh di Matius 2 ayat 15 didok siam Mesir do huzu anakki. Hamunak kadamang do dainang boy do hita manopa asau nang merdua bohi boy. Ima merhiti-hiti keluarga. Lumubi di tema ni HKBP 2020 nomon. Madok pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Tartopahita do asa do akka bohi nomor 2 marhiti-hiti keluarga. Di tanggal 1 Januari dipakulingi de batado hita marhiti puda bidutulu sardo tulu madok unang talutson hata ni debata siar roham. Ipake hata roha. Dungi surak matu roham hata ni Tuhani. Jaga ma roham. Majohita asaunang sega rohai. Ala molo sanga sega rohai. Boy mazolma madabu. Tuzolma nama roha-roha. Manang gabe jolma perroha diri. Manang gabe jolma si gudang roha. Dalam na rumoa gabe jolma naso marroha. Huria nani haholongan. Keluarga iro anggwa kana perzulu. Gabe sikola haporsiaon dihita. Jala keluarga doang go lembaga na parzolo di Sadok Portibion. Na tumua di Sadok Portibion. Di pada Narobi marhite keluarga do debata pasahat ton sakapma. Tu si Adam doho si Hawa. Alai tutu menudda nasida. Tu pada nai baru marhite keluarga do tong debata memakulingi. Laho patuluso sakakma. Jala ditikinarade aka perhobas di keluarga na di kana di sido tupa tadda halongangan nanilehon ni Jahuba tunasida. Huria nahina holongan ni Tuhata di jo di batado hita di baga sa mingguta sa darion. Asa ta persaulihon ninna suksuk hamuraon di debata marhite asinorohana dihita. Alay sukusukun na perzulu ima
horoa parasingan ni hamuraun ni zolma doho hamuraun ni debata. Iyang go hamuraun ni zolma boido etongon, boido suhaton, lam liling, lam moru. Iya hamuraun ni zolma daksay sude boi tadai, dang boi sude tapasuda. Moloro sahiti itu hita. Sude akaro tinamanis dang buibe panganota auruan name. Molo adong peak katabo-tabo sa talibi. Molo adong akajeroan na tabo ba ope sa tanggubima. Ba molo adong akamata na gamar minum of wine ope sa siloki ma paling. Anggo sa botol manabayak kasahi nama. Alayang go hamuraw ni debata dang hasuhatan. Dang hasudan. Dang olo marsik. Dang olo moru. Sahira sahalak na maniba aik sa laut do. Anggo zolma na maksuhat hamuraw ni Jahuba. Hira na mabelu na di Sarfatido. Di Sadaraja 17 ayat 10 madok. Hamuraw ni Tuhani. Songon itak dihudon dang ulusuda. Songon miak diguri-guri dangolo marsik. Alani hamuraw ni tuhatay tuhita dakola tuhita hakabipi. Tusudi halak Kristen do. Dakola tusudi halak Kristen. Alay tusudi akan naleban. Secara universal. Saha rodi pertibion. Alay di jo mahita laho marsagihon. Hamuraw ni tuhatay. Songol Lukasonom ayat 36. Gabi para siro hamahamu. Songon amamuna para si rohai. Hamuak ka manginang alay dang ditadda na di pertibion hiyan ibana tuhatay. Songon na nidok ni si Johannes di pertibion hiyan dunia ibana. Alay dang ditadda ala diholipi dosai. Gabi dang ditadda anggo Jesus ya bonana nungarap hiyan dohot pertibion. Di jo debata do hitarap doho si Johannes padidi manadda debata alay do ibana do oddo naro siap pudikku alay jumulo do ibana siya naw atik pa secara biologis parzolo tubuh si Johannes padidi siya Jesus alay do Jesus do di do si Johannes do ibana doang guna parzulu. Atik petubu perpudi sian ubiun ni sadaina. Nang pe patuzolo si Johannes padidion. Dangolo ibana pajulu-julohon. Nang pe sada tokoh ibana. Dangolo ibana manok-konokoi. Danggabe penindas ibana. Danggabe arogan ibana. Alay tok tonggo serep rohana patujolo buhini Tuhani. Dia kabarita natal tabigido gari makarhari tali ni sipatuna dak talup ibana. Hape ulaw ni hatubad dunyan na makarhari tali ni sipatunaon. Ima haserepon ni rohana majauhi tatok-tong akka ruas ni Tuhan tagabi serep. Adong majo sada pengalaman mungkin na berbeda di Huriat di Medan Sudirman berbeda sauti doho Rawamangun. Adong godua namalo situa di Huriatta jala profesor
Daya uduk pazupa tu ibana serek mi rohani amangon. Songoni ibana profesor alai tong rade ibana mengulahun ulau songon situa. Dehama husukun behado ben nagawibui roham ningo marupane. Anggo dimulai amang idok zolmai idok tuau tungho mahorwa zolman na moto. Pola ma ikon profesor ho asaulo gabe situa. Alai dia lusibena ma ay banda hujalo peon ala basa-basa ni Tuhan itu. Dibahani ikut dibagasa serek miroha tong au mangulahonon. Ala debatasa diri do na mga lehon sudi nadong diham. Dang ditanda pertibion hian Kristus alai si Johannes Padidi ditanda do. Tudos tu sahalak pangeran na mangalului nagabe permaisuri idaftarkan rupani sudedo akan boruon ro tu istana bagak-bagak. Sude berzu, sude labok, sude madok, molosau tau permaisuri, holong situtudo rohakku tuho. Alai dang yakin pangeranon dia kahatani boru-borui. Sedatiki menyamar meibana gabe pertani. Dungi dipakulingi mana maka nak boru nauli sidaking nama dok holong rohakku tuho lubobi molo dung gabe permaisuri diraja alai sude dang adong naolo aidang ditadda ise napa zupang doho tibana alani do hamu kadamang do dainang diasa pelopat di do gabe daging mahatai gabi daging. Molo didokon gabi daging lapatan natutu si tuturo roy bana. Manopot zala paluahita. Molo didokon gabi daging mahatai lapatan na fakta sejarah do. Ro debata tuha sianganon laho pau luahon hita. Dang omon-omon. Dang karang-karangan. Alai fakta sejarah laho paluahon hita. Di hatagorik gabe daging didok eskenosen. Lapatan na debata martukang patupahon udung-udung. Lapatan na malidokon gabe daging mahatai na martukang go debata di udung-udung taon. Manukangi daging taon. Manukangi bagas taon. Manukangi keluargata. Asa lancar sudah kauraturat. Dohot akamudar ni paranguluota. Asa hipas roha dohot pamatang lubobi dohot toddi. Gabedang adong be akada pangalahon nomor 2 buhi. Alay gabe sudah mahita takas mengimplementasikan WA Natal, SMS Natal sinaking di minggu tau baru mamasuhi minggu Epifanias. Mula mamusezolo tu WA Natal kata-kata mutiara natatongosi selendang emas tenunan Bali elok dipakai sambil menari. Pada tahun 2026 ini mohon dimaafkan segala kekurangan kami. Waktunya lah mengimplementasikan. Alanido firman Allah menyerukan bahwa minggu tahun baru ini ialah minggu sebagai Natal susulan bagi mereka yang sangat gemar mengirim WA atau SMS Natal, tapi hatinya masih nakal.
Ini adalah Natal susulan bagi mereka yang gemar mengirim WA Natal dengan kata-kata mutiara, tetapi yang hatinya masih dikuasai oleh benci dan dendam. Minggu ini juga adalah Natal susulan bagi mereka yang pada masa Natal rumahnya, pohon terangnya sungguh terang benderang, tetapi hati dan pikirannya masih suka dalam kegelapan. Waktunya lah bagi kita mengimplementasikan WA Natal dan SMS Natal. Marilah kita duduk bersila sambil makan sirih, memakan sirih si anak darah. Marilah kita hidup dalam kasih sambil mengimplementasikan WA Natal yang masih mungkin ada di handphone kita masing-masing. Selamat tahun baru madihita saluna. Martang yang maita. Mauliate zala puji-pujian madihowali Tuhan. Naung patol hacok kami tu minggu dung tau baru. Dalam memasuki minggu Epifanias. Laho papatarhon. Naung tubuh situtu. Jesusi dingulu nami. Jalan naung gabeibana sumodangi. Sadok panggulmiton ni ngulu nami. Asima rohamalehu Tuhan lam takas mana hami manadadibana. Songon na idok ni si Johannes padidi dunga di portibion hian ibana sabonana alay dang ditadda. Hinorhon dia kadusa na lohot tu diri niya ka bangsoy. Dibahani lokangi ma Tuhan siya nasa rohanami. Ragam ni akana Solomo ni roham. Asa bongot situtuho. Di bagasan udung-udung ni parangulon nami. Diri nami, bagas nami, pamatang nami. Rodi sudi gulmit ni ngulu nami. Ali Tuhan disungguli ho rohami. Marsaulihon hamoraummu. Hamorau di asin roham. Dada songon hamorau ni portibion hamorau munaulu suda. Naulomoru jalo olo marsik. Alayang go hamorau ni asin roham. Tung naso hasudado. Naso olomoru, naso olo marsik. Manaksadia godak pehami marsaulihon hatam. Sai tok tonggo radi hatami dihami si hanguluhonon nami si persaulihonon nami asa gaibei sulu-sulu dihami madalani tahun 2020 nomon zala hobbar tulomon roham saluhutna akaparange rodi saluhut pabainan nami ali Tuhan nunga gabi daging hatai, jala maringan di tonga-tonga nami. Manungguli hami duyali Tuhan. Pabuana somer meam ho Tuhan peluho kami. Alai tuksian nasa asin roham doho ro Tuhan sianganon. Patuduhon holongmu asa melua hami. Dibaini hami petiki nama sonari. Patuduhon na tutu situtu hami. Naung sorang hodingulu nami. Gabeima kompas. Gabeima pandu. Disadok perdalan nami keluarga. Ganub keluarga. Manang marsasahalak. Disadok nguluna seganupare. Lubobi ma Tuhan
di tahun pengajaran iman di keluarga. Tunga pala keluarga ido di pajong zokong. Dalammu lahu petuduhon sakapmu doh lomo ni roham. Tunga pala rumah tangga ido di topaho. Gabe sikola na perzulu. Lahu pature-turehon rohanami ganup. Alani i. Sailehon marihami hai bisuhon na siyakkoy. Asa marhite-hite ganup keluarga. Nirupan ni sadok akka ama doho ina. Patu begehon hatam di tonga-tonga ni bagasna. Mangguruhon hatam di tonga-tonga ni keluarga. Uzu merdaladalan. Uzu hudul-hudul. Uzu lahomodum, manang lahodungo. Sudah mai di tahun 2026 pakyon nami. Gabi media memperkuat ketahanan keluarga di tongani rumah tangga nami be. Mauliate ma diho Tuhan juluani masaluhut nahami ruas doh perhalal ni huriam. Madalani tahun 2020 nomon songon si Johannes padidii nang pe perzulu tubu alai Kristus do perzulu senibana mamuka sadok nguluna rudi akka ulona. Mula-mula kami manusia baga zorom na bedion bae mamarulupulup dapotan gugunay baru hami. Akan dibaga sa persahiton dauni. Akan dibaga sa do ni roha apuli. Akan masihol di sirokap nitod di paturu di tiki halehetanna. Akan manganggur na sudah po karizo. Saibain benge rohana pay may mahon na duminggan hobar tulomo ni roham. Tangihon jaluluy matuhan elehelik Panginoon nami. Ala ni asi dohot holong ni roham. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu hatta marede maita. Tuhan
Paus terima hita zong. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulum, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harazaumu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang nisi leo-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Unang hami togi hotu pangujunan. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tu todim.